Ond yn cefnogaeth gwych hefyd, be o'ch chi'n neud ar gyfnogaeth? Nath nhw helpu chi groesi'r lein na fyna? Ie, mae'n helpu enfawr. O'n i'n gwybod bod nhw'n dod yn ei rhifau, ond teimlad gwych i nhw, dwi'n siŵr, ac mae'n helpu enfawr i ni cael y 3 pwynt. Y Bale yn sgorio wrth gwrs, ond ymdrech amddiffynol wych gennych chi hefyd. Ie, yn union. Ni dangos yn y gemau yn y grŵp. Dyna'r fath o perfformiad amddiffynol gallwn ni wneud. Wrth gwrs, mae'n anodd weithiau yn erbyn tîm fel Gwlad Belg, ond mae digon o talent i gael yn y carfan yma i ceisio ymdopi gyda fo. Yn amlwg, yn fathemategol, ydych chi ddim wedi cyrraedd eto, ond mae'n rhaid bod yna deimlad rwan bod chi'n agos at gyrraedd yr Euros. Ie, wrth gwrs, mae angen i pawb cael y teimlad o credu gallwn ni cyrraedd yna. Ac dyma teimlad sydd i gael, ni'n gwybod mae llawer o gwaith dal i cael ei wneud, ond ni'n edrych ymlaen nawr i'r challenge o teithio i gartref i Cyprus. Llongwch chi ddim mawr. Diolch.